coverage of the celebration of the 63rd independence anniversary of Samoa. If you're watching from Samoa and abroad, we say talo falava. From the Cathedral, Immaculate Conception Cathedral here at Mulivai. And today's Thanksgiving service is being led by the National Council of Churches. And leading tonight's service is the President of the Methodist Church, that is Reverend Faigalotu Faafetai. Also joining Reverend Faigalotu Faafetai would be Reverend Etilasi Eti of the Vailele Catholic Church. And we also have Reverend Ioane Tupo of the Methodist Church, as well as Reverend Dr. Taipisia Leilua, who is the Secretary General of the Congregational Christian Church in Samoa, Fakasa. And our choir for tonight are selected from the main office of the Methodist Church in Faleula, as well as the Land Transport Authority choir. And as you can see from our live coverage, we have seen members of the Council of Deputies arriving earlier, as well as members of the Diplomatic Corps, and as well as invited guests. If you're watching live coverage of 2AP and TV9, just let us know where you're watching from, and we'll bring you all the latest development of the Independence celebration starting today and tomorrow, all on TV9 and 2AP. Ina foi ia le polokalame fofaina mole aso atai au ia mole silafia ia ele mamaluma pa ia le tatu tunu mai se foi ole fa fonga mai mo mai ia ana ia tatu tangata so staff ole nei ke lope ole polokalame atai au ia ole fofaina tal fal me au ole aso fu ole aso lua yuni lua fe lua sulima ole tal fal va viao fa tulraina wa unga mo savali fa alwalo le malai ia i le mamaoto le malo fa mo le lua ile fo ya pia ia o inale ole ata po vai tasi o mai sauninga mo le Faamanatuina le ono sutolo Tausaga o le malo Tutoatasi Samoa fofaina le tal lima fio le vala aulia a fa le lima tanu ole te mai tai pa mia ia le fionga fia mena o mi mata afa o le toi luas o 5 minute ta le ono i le awhiawhi tau no o le sui al fono sui tofia. Ia le awhionga tu ia tua tu puata msese efi ma le masiofo, awhionga maali atoa mōli le lua maali atoa, awhionga le la ulu tia mapsone mapsua ma le faltua. O le 5 sifulu le tai au, tau no le ulu o toke lau, le awhionga e sera tu isano ma le faletua, ia wha maise alofa tu isano, stasi fo ileo tato wala ulia wha apitoa, o le ulu o toke lau. Ia so atua ilea ma le tau nu mai o le kovana o Amerika Samoa, le awhionga pula li ini ko lau pula ma le faletua ia Lois pula, ia o tato malo wha arolongia ia pe ona ia le kovana o le malo Amerika Samoa, ia ma le ulu o toke lau. Ia ona tale o le ono le fofua le atau nu waile, na na awhionga ile ama malo le malo, le awhionga tui ma le ifano wa le toa sua lau vi le lua, ma le masiofo ia wha mausili le inafo tui ma le ifano. Ia ona taina leo le vi il tanga vai o le sautonga o Samoa, ma sia ile tula i wha aloalo ila na awhionga le ama malo le malo Tutoatasi o Samoa. Whanga solo i loa tātou savali wha aloalo, ia mai a tātou wa onga, ia whapena ona mai ona resta laina, ia manisi fo i whanga potopotonga le malo, mata ngā luenga, o fisa le malo, nisi o kampani ma pisinisi, ia o whala potopotonga tuma oti, ia whapena fo i ona anga ima iai le aso atai au, ia ma tūlanga umai piona iai, ia ole a whapapaina fo i a whanua, ia ole tulanga masani ma whaatinonga masani e pe ona iai ia le Faamanatuina o le aso le Salotonga o le malo Samoa i lea Tausaga ma lea Tausaga ia a olo o anga i mai pea ia le mamalu ma le paia
ia o le atunu ua sila mai ia o le na ua alala ma se e le to tele to tonu le malu nei ia ele o te mau fo istaimi ona amatalia lea ia o le tātou sauninga lotu whaapitoa e pe ona ia ile nei vaenga o le afiafi. Ia a vai fa e sila mai le tātou a masini po e ata na lo o tu watu I fafo ia. Ia whapena fo I ona sila atu iai ia I le to ai tau nu umai ia a le mamalu malpa ia o le tātou atu nu e maise le tātou malo ia mo le tātou sauninga lotu Faafetai. Ia te iloa fo I le whaafonga mai le tātou atu nu ma so sa moa ia atu nu mamau. Ia ele ilawa se le langona le neia fiafi ia a maise le neia solo sa alo tonga o Samoa ia mai pulenga New Zealand ma siamani ia oa na masa aile toto ma nai tua a ia le o tato sapi ai ma o malie ia pe ona ia ile nei so I fuanga o tato iai ono sultolu to sanga le matua ia ole malo Tutoatasi o Samoa ia ele o se tamaitaimi ia nai tua a o fa ilangi le lato fo launga na o lato asaina linga suo le taitai au ia ma masa ale toto wa lava le fina wino le sa le tonga o Samoa le o tato ai tato le taimele nei o le anganga le na ma le mai walunga le na o tato sandinga loto le nei afiafi ia ina ia tato pati patia ia ma tato fa fo I lava le vi inga I le atua ia wa o lana pule to ma lana pule fa soifua le ua mawhai ai o na o mai le nei mamau o na sultolu tau sanga le whainga malanga Samoa ia lawa whianga misa. O lea ua matau atu ua tau nukutou ai ia se tasio sui o le fono o sui tofia ia lea fionga ia mali atoa mōli le lua mali atoa ua atoa ai lo latou sa se tolu o tau nuku mai tatou malu nei ia ma lea fionga le tui atua tupua tamasese efi ma le masiofo ia whaapea fo'i lea fionga ia le la ulu tia ma pesone ma pusua ma le faletua. Ia whapena fo'i ia ona se e whaululunga o matanga luenga ma whaala potopotonga o tātou malo le ngata ilea ia o sui o malo mai fafo ia o lo ngā lulue ia itutono lo tātou tunuu le ngata ilea ia o tāpenanga lo tātou komiti ia e ala I au whaipese wa lautongia po watofia ia mo le whaatinoina o pespesenga o le sauninga lotu Faafetai ia ile nei fiafi. O loo ngā solo mai pea a tātou malo whaalolongia e pe ona tō laulau inatu e ta Filipepe ia nisi fo I o tāpenanga lo tātou malo ia mo le whaamoe tele le gaso atai au ia o lea fo I o le atu inatu ai whaasaralaunga tu saa o le tātou wala ata ia whaapea fo I ma le ala leo o le lua api. Matauina le matangofie ia o le tau fo I le nei fiafi le susulu malo si mai o le la ia o vainga silisili ese lea lu tātou tapa au sili le langi ia e ala I whaamanuianga wato I le nei fiafi ai maise o tāpenanga lu tātou watunuu ia mo le Faamanatuina o le ono se fulutolu Tausaga o lona malo Tutoatasi. Pe ona silafia tafili e whaapea fo'i le whaafonga ma le mai moa mai o le tātou watunuu sa moa nei mātunu mamau o whaamoemoenga lawa ia o le tātou malo ma le tātou komiti filifilia o tāpenanga o le Tutoatasi ia o Faamanatunga ta I 5 Tausaga ia mawhaia Faamanatunga te tele ia o le tātou Tutoatasi e peila o le Tausaga le nei o le ono se fulutolu Tausaga ia ai o le I
se e atu ia le isi 5 tausaga ia e faamanatu te tele ai tapenaga lo tatou malo ma lo tatou atunuu mo le silafia. Atulanaga lena ia e pe ona tuina mai foʻi o le komiti o le tapenaga o le fuʻa ia e lea tausaga ma lea tausaga e pe ona ia i vaaiga masani foʻi ia i le tele o faafiafiaga faaleaga nuu ia e iai foʻi a tatou valaaulia ma sii mai ia i Amerika Samoa o le motele i salafai ia e pe ona lautogia le tele o ʻaufaipese ia pule mamalu ia alii ma faipule faletua ma tausi o afioaga mai tumālō ia e masani ona valaaulia ia e le tatou afuʻa ia ae pei ona iai le faatulanaga lenā ia i le taʻilima tausaga ma faatino ae e lē o mafai ai ona tuua lava le faatinoina ia o le Faigalotu Faafetai ia ma le sisi na aʻe o le tagavai o le mālō saʻalotoga o Tutoatasi o Samoa ia ma le savali faaaloalo ia a maise o tatou mālō faalologia ia e pei ona valaaulia ia i lenei foʻi tausaga i le faamanatuina o le 6 tausaga ia o loo agaʻi mai pea le mamalo ona ia tatou valaaulia ia nesi foʻi o suia ampasa ia a le tele o atunuu o loo tatou faipaaga pea ma faifeagaiga pea ma Samoa ia pei ona iai totonu o le tatou atunuu ia i lenei vaega o le afiafi ia o lea mai tau atu o lea ua toʻai taunuu foʻi le sa o lana afioga o le tamaitaʻi palemia ia le afioga fiame naomi ma taafa ia i lenei vaega o le afiafi ia lea ua aga mai foʻi totonu o le malumalu nei ia auā le faataunuuina o le tatou Faigalotu i lenei afiafi. Ia na ua aga mai ia le afioga i le tamaitaʻi palemia ia i lona nofoaga foʻi e alala mapapaau ai ia e tusa o le tatou Faigalotu ia. The Honourable Prime Minister of Samoa has finally arrived at the cathedral as in the order of protocol and to be followed by our guests for this year's 63rd anniversary of the independence state of Samoa. Our guests from Tokelau, as well as the governor of the American Samoa territory, and the final arrival tonight would be the head of state. And if you are watching, we are still receiving our guests for this evening's Thanksgiving service. Ia lena o mai mo mai pea lo tatou atunuu ia talia ai le taunu mai o lana afioga i le amamalo le malo ia le afioga tui ma le aniʻifano vaʻale toʻasua lauī le 2 ma le masiofo ia ona amatalia aloaʻia loa lea o le tatou Faigalotu lenei vaega o le afiafi ia o se vaaiga nai fafo atu o le tatou malu nei ia o loo galulu ai foʻi ia le matagaluega o leoleo alii malo le malo ia auā lava le mamaluina ia o lenei sauniga ia mai se foʻi e mautinoa ia le saoga lemu ia o le agaʻi mai o le tatou atunuu ia i lenei vaega o le afiafi.
Ia o le ua mai tau atu le ua to ai tau mai ia le awhionga i le sui pālemia. Ia le awhionga Honour Paul te vanga Iosefo Bonifasio. Ia ma le whalitua. I le malu malu tapo i nei ia awale a matali eina o tātou sani ngā lotu. Ia le nā fo i ua mai mo mai lo tātou tunu ua ulu whale mai. Ia le ampasa le malo saina. Ia e te tono le malu malu nei. Ia o whainga pa anga lava ia. Ia a le malo Tutoatasi Samoa. Ia ma le atunu o saina e pe ona ave ave a ia i pia. Ia le fo i ua ave ma tātou malo whaalolungia. Tātou Faamanatuina lono sultolu Tausaga le fua Samoa. E le nei Tausaga. Ia o le nā ua mai tau atu I whawha atu le tātou malu malu nei. Ia ua tō ai tau nuk fōi. Ia lana whionga le whaamasino sili. Ia mai le matanga luenga fōi o whaamasnonga. Ia mamata upu tau whaamasnonga. Na whionga ia sa tiu. Ia mali whale tua.
Ia le mai tau atu le tātou atunu u whafo atu le malu tā poe nei Ekalesia Katoliko Maria Immaculata Mulivai le nā ua to ai tau no ule sā ia o le awhionga i le kovana o Amerika Samoa ma le whaletua le awhionga ia pula li i Nicolau Pula ma le whaletua ia Lois Pula ia tasi ho ina tātou malo whaalolongia le Faamanatuina le ono sutolu Tausaga o le malo Tutoatasi o Samoa le ua to ai tau no mai ia i le malu nei. We have the governor of the American Samoa Territory entering the Immaculate Conception Cathedral, Honorable Pulali'i Nicolau Pula and Mrs. Louise Pula. The governor of American Samoa is one of the two special guests we have in this 63rd independence anniversary of the independent state of Samoa. And we'd like to say a special talo falava to all our viewers and listeners in American Samoa. Thank you for watching and thank you for joining Radio 2AP and TV9 through our live coverage via our YouTube channel as well as our Facebook page. Ia mantua tātou whasalaunga lo whasalawina tu sa o e le ala leo le sifongo sa mo le lua api a mo lima whasfulu wha mo iwa tasi tesi maletasi wha mo iwa lua tesi maletasi wha mo tesi o fitu tesi malefa mai sol tātou Sino Radio App ia a mai sol tātou TV iwa le ala ata le malo 2AP Facebook page ma le 2AP YouTube channel ia o Vai ngā umana I lunga o penga ta whailangia ma whaiona e maua I a tātou whaasalango tu sao I le amatalia I o tau o le manga o le Faamanatuina o le ono sultolu Tausaga o le malo Tutoatasi o Samoa. O lo talia pia ia nisa tātou malo whaalangia ia mai sil tau no mai o lana fionga le amamalo le malo Samoa ia ona amatalia lo leo le tātou sani ngā lotu I le na ia fiafi mo le sila fia. Ia le nā ua pai mo atu la tātou tunu ua tō ai tau nu ule sā ia o le a fionga I le amamalo na malo Samoa malana masiofo
Ia le afionga tui ma le ali whano wa le toa sua lau le lua ma le masiofo ia whamausili le nafo tui ma le ali whano ia i le malu tāpoi nei. And right on the dot, 6 o'clock, and we have just seen the arrival of the head of state, Afionga Tui Maleali Fano, Wale Toa, Swallow Vile Lua, and Masiofo Fa'amausili Le Inafo Tui Maleali Fano. And following his arrival will be the official starting time for the Thanksgiving service this evening, to be led by Reverend Faigalotu Faafetai. Ia le nā ua su mai ma ngai mai ia su ngai whaafianga inga fo'i taitai o ekalesia ia awale amataina o tātou sāni ngā lotu i le nei a whiawhile o le a taitaina e le awhionga o Presidente o le ekalesia Metodisi Samoa Reverend Faigalotu Faafetai malona au waa. O peteli nei, a wā ua pa ia le menei. Ua pa ia, a wā e pa ia le tua e ona le malosi umalafa. O le soifua e whaavavau.
mai le vavau e o i le whaamavau, e tū mau pēr ia. I le malautau e, o le maota tulu i pa ia o le atua, mātou te whātalo whātuai, i le anganga o le fia, ma le oli le nei e fiafi. Fio mai. Le sumai o le taitai o le sauninga. Lau fionga le tamapa estene o le kalesia metisi Samoa. Lau sunga faulalo leti. Le paia o le au whainga aluenga tō fia ili nei e fiafi. O staulanga. A wā le tātou whaasifonga. Ala tātou atunu ui luma o le atua. Le fio mai o lau fionga i le au malu o le malo o malau misiofo. Le fio mai o tō fionga i sui o le fono o sui tō fia. Le fio mai o lau fionga i te maitai pālemia. Sui pālemia ma le kāpeneta. Le fio mai o lau fionga i le whongwhitalai sui ma malu o le pālemene. Le fio mai o lau fionga i le whaamasinusili. Pea li mata mai tai o le whaamisinonga ma malu o Samoa. Le fio mai o tātou malo whaalolongia. Lau fionga i le kovansili o le malo tuila manua ma lau whaletua. Le fio mai o lau fionga le uru te lau ma lau whaletua. Aia le au whainga aluenga te tofi le tua. We welcome the members of the Diplomatic Corps who are here with us. Whaurulunga o matanga aluenga. Whalaputonga tū maoti le malo. Le paia o Samoa ua o tātou poto i le malu nei. Ai a Samoa o whaafonga mai i tawha e fio si o tātou tunu. Ma Samoa o e papa ao i tunu e mamao. Lo mātou leo e whai mawhifonga tau moli le fionga i te whono. O komite o tāpenanga o le Tutoatasi. Mātou te whātalo whātu ma o wholo whātu. I le nei sauninga mamalu ia awala tātou taulanga o le Faafetai o le Faamanatuina o le Faamanatuina i lo tātou utua e a matai sauninga ma polu kalame o le Faamanatuina o le malo Tutoatasi o Samoa ua atua lo na ono sifurutolu Tausaga i le aso. In our holy name of our Lord Jesus Christ, our Father, the ever-loving, we welcome you this afternoon. We welcome you to the first program of the celebration of the 63rd anniversary of Samoa's independence beginning this afternoon with the Thanksgiving service. Greetings to the members of the Diplomatic Corps and special greetings to our invited, esteemed guests who are here with us this afternoon. Ia tau le abatele ma le whaalolo te tauai o te tāpai lau sunga ni taitai o le sauninga mo le amataina o le nei sauninga. Lau sunga whalolo. O te wala watu ma le whaloalo tele, se o tātou laulau tutu mo le amataina o le tātou sauninga. Ai le lei ona sila i le tātou puletini, oro iai ia le tātou wala au tāpua i Faigalotu. O le mea lea o le a tātou tāpua i atu i le atua, o le alii o lou leo mamoe o ia, ne ai se mea o te mativa ai, na te ave au i le mea o iai le vau mua o te taoto ai, na te taitai ia te au i tafa o vai tafe le mu, na te whafo i sia mai lo nganga, na te taitai ia te au i ala o le ami o tonu ona o lona suafa. E ui lava i nou sa vali le vanu o le ata o le oti, o te le fefe lava i se me le anga. Wa o e tatu fatasi maa, laula au ma loto to o e wha mawhana whana ina i au. E te laulau mai mea i le lao ai maa u i luma o e hita mai a te au. O e wha au uina lo ulu i le suau,
ua tau masua la uipu, e moni, muri mai i a te au le anga lei ma le alofa i asu uma o lo wola, au te nofo foi le fale o le li i asu te le lava. Ua matou a mene fatasi, I loa lofa tele le ri ie. A ua matou te talo lava whamule mole nganga po I ai. Ma nawa maia mo loa tunuu, ai mai se o le nei sauninga. Ina se ia mawhai o na matou whaia o le nei tapu inga, ia te oe I le nganga, atoa ma le whamaoni lava. O lo suafa Yesu o le mavala au tuai. Amene. Amen. O le pese ua saunia il matanga luenga, o whamasinonga ma mata upu tau whamasinonga. O le vi inga o le atua, o le e whakasa, e se lau hiva sifuru. Le whafafonga te tāloe ina e sila mai, ia te imatou o ifo nei, ma talo ia te oe. Se lau hiva sifuru le pese, tātou te pese ai.
lale i lalo le whaputonga. O tātou sauni atu mo tātou tatalo. O le tatalo o le Faafetai. O saunia e le sunga i le tiakono. Mia e ti lasi eti o le kalesia katoliko i Vailele. O le talo o le whato e senga. O saunia e le sunga i a Ioane Tupō. O le sea o le sinoti o upolu sae o le kalesia metotesi o Samoa. A toa mo tātou mana onga. O saunia e le li i fōmai, le li whaiwhi au. O le sunga i a taipisia le ilua. O le Faigalotu ao, o le kalesia whaputputonga ke te siano i Samoa. O le a tātou ifo matatalo i le atua. O le talo le Faafetai, se o tātou te talo. Ke risoe mātou te ifo ma Faafetai atu i a te oe. A waulo kolu se pa ia na e whaolaina, ma whaasaulo to inai le lalulangi. Faafetai tele le atua, o na o le taulanga lea na e tāpenaina. Lea ua manuia ai le lalulangi. Ai maise ai se o mātou watunu o Samoa. Le aunga nao au te, o le mafuta ai o lau whanau i le nei a fiaf. Se o mātou o mai e momoli la palapo malo. Masula Faamanatuina langona ma le anganga o le Faafetai. I le taulanga na e tāpenaina. E ala i lo walo. O le saulo tonga o le lalolangi. A o se whamanuianga foi o Samoa i lona Tutoatasi. A wale saulo tonga o na tangata ma lona malo. O lupe a sa vau e ses. Au lea ua fui fatas. Ona o loa lofa moni i se o mātou o tunu o Samoa. O lo mātou tofi. O lo mātou whasinomanga. O loa lofa lea ua tū matila. Ua tū mawalunga. Ua manuia ai le fōlaunga Samoa. Mai lava le Tausaga ma le aso. Na tapule ai la ua fio. E tole matu pala o Samoa. E aveo se atunu Tutoatasi. E pulea lava e ona tangata. Se iau mai le ne yasu. Lea ua ono sfumaltolu Tausaga o lana whatama swali inga. Se ua tepa i ula, ua tanga i ula, le tangata whatau wa. Tau iai na mātou whape atu. Se ua malie o, ua malie malo, sa o whalale lei. Ua malie le loto, ua malie mata e vaai. Ua malie le papa i ngala ngala. Ua malie le whatolo ngā tamu. Ua malie le maunga i kolokota. Na utu vai le toto o le whaon tamu. Faafetai, Faafetai, Faafetai. Faafetai tele le atua o lau pulelea. Faafetai tele i lau whamunianga. I le sio manga o Samoa. Ua manu ia i le ngata i whale i le Samu. O tua maota malawa, se ia pa ia le tua sivi. O le vani monimo mo le ea le lei. Faafetai tele le musumusunga alo wanganga pa ia. Mo nisi o atunu o malo losi lo lanto te mau ainga. Ua fesoasoani malo lofa mai. I le taimi e fale tonu ai
le ta mau a inga o sio mātou atunu. Faafetai mo le ola sa loto ma le fia i sio mātou atunu i ona tangata. Ona o le wheau o le tala le lei, ua whaakerisia no ina ai Samoa. Faafetai lau musunga pa ia, i tai ina e tutofi, tai asi o mātou nuu i le nei vaitaimi. Ina ua whale i lau finangalo pa ia, o lātou manatu malangon, ua ta oto ai langa tonu, ni o lātou vai-vainga, ma fe ese inga, ona o lātou manatu whāri tangata. Ua mauai pēa le file mu, ma le tofi malia o Samoa. A wā le mea moni, e tā alo a tama au le uso. A wā o lou lea finangalo, a o se mana onga whaiva vale o taita, ma mātua ua tā oto mai tia sā, ma malai, ua whai langi le turi ngasia. O i lātou sa taua saina le ngasu o le taitai au. A wā le tā penanga mo se Tutoatasi o Samoa. O lo lātou manaonga, ia soifua maola Samoa i le whealufani. Faafetai tele le atua i lo alofa. O lou anga le lei. A wā ua inu malie Samoa i mea le lei ma mea silisili o na mātango fie. Wa e Faamanatuina ia Samoa. Ia vi ia ma Faamanatuina lou lava suafa silisilies. Lo mātou atua tasi tōru pai. Le atua le tamā. Le atua le alo. Le atua le anganga paia e whawai ai Samoa. O la mātou te talo Faafetai lea. Ia la atu i lo walu. O Yesu Keriso. Le tua paiae. Mātai o masiasi. Whiangainga le tutusa lo watunua o Samoa ma lau fionga. Wa mato mamā le li e ma mata muli e sila ma wa ai atu i atu oe lo pa ia ma lo mamalu. Ona wa mato i oe ma mauti noa o le atu nu wanga sala lau whanau. Wa mato le tonu i atu oe. Le li ea lofa maia i le tāpua inga. Whasipo sa moa i au numa le li e. A wā o se atu nuu wa le atoa i atu oe. Le atu ae. Wa mātou si pēa le tāi lau sila whangapa ia. Wa whātātai lunga foi upu o le whāwae o lou atunu ono o mātou mana o ngā lasi le li e. Wa whamali ai o lātou pina ngalo mo mātou loto, ai ua tuu le mea e te pina ngalo ai. Le atu ai whama ngalo Samoa. O lou le lei ma lau whāsoa, le li e wa mātou le tutusa o na mātou whātinoina. A wā mātou pule poi le li e, wa pule whale tangata ma whale a inga. Le taita ina o mā lolo e kale sia o nuu ma o mātou a inga. Wa mātou te se lava i ate oe. Wa mātou le whātino la wani o tonu o mātou tamā. Ai wa mātou manatu ane lava wa tonu le tangata i lono fina ngalo mo na manatu. Pētai u whaile nā maala wa mātou se ai. Ma mātou soli pala ai le whaavai na ai. Lo watu nu o Samoa ma ona tangata. Le atu ai wha mole le ai se tase sulu whai ai lo watu nu. Tai o mā loma e ka le sia o nu ma inga.
Mātou te sulu whai lava I lalo ifo lau sa taulo le manu malo. Sina mata ua le ia le li ie. Se I whalanu mia ai lo watu nu. Ono usa sao whaapi le ang sala. Fuala au whasaina. Le pule le uma. Le sawa ina le li ie o utangata. Ma whanau o lo watu nu. Wa anu ai nei mea le li ie. Wa tau malaua fionga I lau sila whanga pa ia I lo watu nu I ona tai mai mātou. Wa mātou la lafi le atua I o luma ia mātou upu. A wa mātou le whātinu tusa maalo o lo fina ngalo. O le puno no wa sa moa I o luma. A mātou iai le Faamanatuina o le onos fumaltolu Tausaga. Talu ona vea ma malotu Tutoatasi. E anga sala lau whanau. O mātou wole le tua. Ma mātou whamau lalo lawa ia toe. Ie lofa whamamā le I whonga Samoa. Whamangalo lo watunu. Ina ia mawhai o na mātou Faamanatuina. Le onos fumaltolu Tausaga. O le nei Tutoatasi. Ina ua e whapa ia ma e whamanuia I lau whanau. Talia mai ala mātou whātua senga. Ma la mātou whamaula longa le li e. E ala lava ia Iuskeviso lo mātou o li ima lo mātou whaola. Wa mātou ta talo atuai. Ameni. Le atuae o le alofa ma le alofa muti vale o malava. Le atua o Samoa mai de vavau e o I le whaavavau. Na e walawina Samoa mai le pōngisa ma avea manuu o le mana malama e ala I le tala le lei. Na talia e tua a ua mavae ma whaavaena I Samoa I la wafio e o mai lava I nei ono pō. Wa e whaafonga ina le taulanga o vi inga o le whamanu ma le Faafetai. Wa ifo fo'i ma to ele I o luma Samoa o na oala o le anga sala ua fia iai o na tangata. Peitai ua mātou wha tua lava I lo ua lo fatu noa e ma ngalo ai Samoa I le toto pa ia o Yesu Keriso. Ua mātou wha lata atu I le ava ma le mingao e tatawai. E whanau manu mo Samoa ma ona tangata I le nei fo I whaamanatunga o lona malo Tutoatasi e ono se fulu ma le tolu. Ua luta le tai o upu whai o le malo ma ua le mawhai ona toi alofia fianga onga o le fōlaunga Samoa ma ona tangata. Peitai, o loo maupea le to vai o le soifua whātua o tangata o lo mafuai ona savei o lo pea le seunga matadia lupe o maunu I lo finangalo feta lai e ala I au a fionga pa ia ma le mana o whaalinga o ufufonga mātango pie e ala I le ngālu e ngalilo le nganga pa ia I le soifua o Samoa ma ona tangata whamanuia tai o e kalesia ma le nofua e kalesia ma tāpua inga umai Samoa ia tū maua lunga pēr le tana le lei o le whaolatanga la ufio mo Samoa ma ona tangata whaatua toa uma. Whamanuia I le au mamalu o le malo ma le masiofo ia utu pupu mai le langi le tō wha awa le tausio mamalu o le atunoo. Whamanuia ia fionga I sui o le fono sui tō fia ma wharetua I whaiva whenga iai le soifua foina mo le atunoo. Whamanuia I le fionga te maitai pā le mea, le sui pā le mea, malo tausi o whengai ma le tau aveina o le malo, I le nei mai tau whaingata o le ngase a malo o whenga iai ma le atunoo. Whamanuia I le fionga le whamasino sidi ma le ofisa o whamasinonga, le nofo amatanga aluenga le malo ma pisini situ ma oti umai I Samoa. Whamanuia Samoa atoa, e le ngata I Samoa nei a o I tu e fia o le lalolangi,
I pūlenga li ima whai pūle o whare tua matausi o sa o au matama itai. O au manga matai tō lua o tū pulanga o tama mateine, wha pēa whana witi. Ia whatu muina I te tamau a inga o loa lofa tū no a tele mo Samoa. Ona ele malau whanua, o mai tafe ma mai tū loto o vau matua o whatoanga, o mea o la uma ma mea whawhanga, o le sami maona le lei uma, o lo o tua I ai Samoa I aso uma. Whaamanuia fo I le usonga I sasae I le nofua e kare sia, whaapea le whainga malo tai nane tupu ma whale o polu o tō whinga, ma le loa ona te ngata no uma. Whaamanuia I malo uma o le lalolangi o lo fesoa soani le ati a ina o Samoa, a toa ma malo uma o le lalolangi, ma le masa Pasifika nei. Alo whangia le whaamoe o Samoa, mo le whiriwhiria ina o ni tai anga waa e whaatautai le saa o Samoa, I le anga I atu I le rumanai. Au whengai le atu nuu ma whete na inga whaapolokiki, au mai le malama ma le poto I a Samoa e whiriwhiri te tawai, mo le manuia o le atu nuu. Nga lua pele mana o le anganga e whaatupu le matau I loto o tangata, o o lo fia I ala o le leanga, e whaamalia I nai o lātou tu ina naunga whaiva vale, ma le manatu whaapito, a o lo o a whaina ai le lautele o le atunuu. Ia mori mawina e Samoa lo file mumoni, a o Faamanatuina le mātango fie o lautau singa lofa I le malo Tutoatasi, I le nei fo I Tausaga lua afe lua lima. Let us end with the prayer of peace by St. Francis. Lord, make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is offense, let us bring pardon. Where there is discord, let us bring union. Where there is error, let us bring truth. Where there is doubt, let us bring faith. Where there is despair, let us bring hope. Where there is darkness, let us bring your light. Where there is sadness, let us bring joy. O Lord, grant that we may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love, for it is in giving that we receive. It is in self-forgetting that we find. It is in forgiving that we are forgiven. It is in dying that we awaken to eternal life. Whetalai maia mo Samoa, mai mātou umai ala ia wa fionga folaina, ia tatala ina fo ila mātou whalongo, ina ia langona ina lo finangalo tonu, iala e manuia ai Samoa mo nei māta e ao. O tatalo ia, atasi matatalo lilo I le loto le tangata la vaia, e tu ina tu uma ina ia whaia I ai lo finangalo, ai awalava o no so mātou whatawa anau. A wā o mātou wōfo ina atu o nei te tala uma e ala I le suafa mamalu, o Yesu ke risolo mātou o lei ma le whaola, o le na o ao I mātou e te talo. Lo mātou. Le a tātou toi whai le pese, o le pese ua saunia, e le pūlenga o whelau inga I le lau ele po le LTA, o le pese, o le vi inga o le kalisia katoliko a nganga pa I ai.
Malo le pesi. Faafetai. O le whaitauina o le tusipa ia. O te whaitauina mai le whainga tuai. O le tusi e soto o le mta upo e whaase furu. Te whaitauina mai le whai upo e sifuru mo le ono. E whaangata e le lua sifuru. O fionga pa ia no tātua li. Our Old Testament reading is taken from the book of Exodus, chapter 40. I shall be reading from verse 16 to verse 20. The Word of God. Ona whaia le e Mose, e tusa ma mea umalawa na poloa i mai eile li i a te ia, o whape lava ona whaia e ia. O le urua i masina i le tausanga e lua, o le urua i asa o lea masina, o whatuina e le maru maru. O whatuina e Mose o le maru maru, o na tuu foi o na lango, ma whatu o na laupapa, ma sulu atu ai o na whaalawa, ma whatuina o na pou. O whola foi le ufiufi i lunga o le maru maru, ma whae e le ufiufi o le whale whita whae o na lunga, e au pito o lunga. Whape o na poroai mai ai o le li i a Mose. O ia ave foi ma tu papa maa o le tūra whono i le atola au, ma sulu atu amo i le atola au, ma whae e no fō le alofa i lunga o le atola au. Mai le whainga fōu, o te whaitawina mai le tusi o Evangelion tusi e Ioane le mtau pa se forma le fetu, o te whaitawina i nai whai upu. E le whaapito la utatalo mo i lātou nei. Au i lātou fo e whātua tua ia te au ono ra lātou upu. Ina ia tasi i lātou uma whapei o oele ta mao i tu tonu ia te au. O au fo i o tu tonu ia te oe. Ia tasi i lātou i tu tonu ia te i tā ua. Ina ia tari tonu le laro langi oe au wina mai au. O le mamanu fo i oe foa i mai ia te au o foa i atu ia te i lātou. Ina ia tasi o i lātou. Whapei o i tā ua o tasi. O au o tu tonu ia te i lātou, o e fo i tu tonu ia te au. Ina ia whātoto ina i lātou ia tasi. Ina ia i loa e fo i le larolangi, na e au wina mai au, ma e alofa mai ia te i lātou. Whapei o na e alofa mai ia te au. Lou ta mai, o lou loto le nei ia te i lātou, o e fo ina mai ia te au. Ina ia lātou whātasi mau i le meo te iai. Ina ia lātou, wa aia lou malu, na e fo ina mai ia te au. Au au e alofa mai ia te au au le i whawaina le larolangi. Le tamami o tonu e le i loa oe le larolangi. Au au i loa oe, bo i loa fo i lātou nei oe au ina mai au. O au wha i loa atu fo i lau suafa ia te i lātou. O le a au wha i loa atu ai fo i. Ina ia i tu tonu ia te i lātou, le alofa o e alofa mai ai ia te au. O au fo i tu tonu ia te i lātou. Whamanuia mai le nganga o le tua ia nā whiongo whaitau wina o le nei fiafi. Mai e tū mau pēno na suafara i ngai whaawa waurava. Amen. Glory to be the Father, the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and forevermore. Ia manuia le whaitawina o tuspa ia, mai le whengang tuai, atua foi, mai le whengang fōu. Mai ia te e pēnona lava vi inga. Nei e whawawau lava. O le pese ua saunia e le ofisa i whale ula, o le kalesia me tutisi o Samoa, a la ala pe ilalo le whaputonga e lau tutungu le au whai pese, o le vi inga o le atua e lua se lau se furu ma le wha, mori mau le anganga i loto ua li liu, whanau lava i lato ma a inga o Yesu. Amen.
le launga i te suafolo tama. Le alo. Maleang hang pa ia. O le matua. Ua tā ua umalava i a te au. Le soni o le whenga inga fōu e pe o le whawhawhonga i ai au whaitawina. A wae te le so na sao, pe a whaitau i ai te itasi. Mō le sisi ngā fua sa moa i le nei Tausaga. A toa ma le wheau o le tala le lei, ua whaima au tū o ma whauwhaunga o le nei aso. Po o le nei sisi ngā fua. Lua afe, lua se furu ma le lima, tuli sota ai, mo le li. Tuli sota ai, mo le li. The text is from the Gospel of Jesus Christ according to St. John, chapter 17, verse 22. And it reads, "And the glory which you gave me, I have given them. This is the unity and glory, that they may be one, even as we are one, one in communion, one in purpose, and one in glory." Christ prays for unity among believers, which can only be brought about by love. Whatever ona o manatu natu, po le a se whiau ma se launga pe wha pe whewho, ona whai se launga o le neisi singafu. A o iai le atu nuu i le ngase a malo. A ua maua lava se manatu, e pei o le autu o le whaitaunga o le tusi whaitawaso o le kalesia. Ma ua o whiriwhiria ai le whai upu e lua sifunu ma le lua, o le soni sa whaitauina ua whapea mai, o le manuia foi ua e foa i mai i a te au. Ua o foa i atu i a te i lātou. Ina i a tasi o i lātou. Whapei o i tā ua tasi. O le tatalo lea wha apostolo a Jesu. O le tatalo wha o si taulanga a Jesu Keriso i lona tamā. Ina se i sila mai i lana whanau. Ina se sila mai i lona au so'o, whatasi ma lona manao, ia tasi lona au so'o. Ia tasi lona au so'o. Tasi le loto, tasi le fealo fani, tasi le lofa o le tasi le tasi. Ai sai ai lava le manatu o Jesu. A wae leo toe mamao se teimi, o i la tau malona au so. Mo o i le taimi halu ai le li. Au manatu Jesu, se i fai se tala mo lana whanau. Se i fai se tala mo lona au so. Se i fai se tala mo le au whatua tua, o e o lo talitonu ma whatua tua i a te ia. Ina se ia tu ua i mau le au so. Aua ma le fe meme ai. Aua ma le fe loto ai. Ai a maua le loto e tasi. Aua o le manao lea o le lii. Mo lona au so. O le manuia foi wa e foa i mai a tea. Wa o foa i atu i a te i lato. O le upu manuia o lo i a ina. E mawhai o le whamatala ina. O le file mu, po o le shalom.
E mawhai ona toi whamatalaina whape nei, o le file mu foi ua e foai mai ia te au. Ua o foai atu ia te i latou, ina ia file mu wai i latou. Ina ia awaina i fe vai a. A ia maua le loto e tasi, i le fe alo fani, ma le alofa o le tasi i le tasi. E mawhai foi ona whapea le upu manuia, o le manuia foi ua e foai mai ia te au. E mawhai foi ona toi whamatalaina, i le upu mamalu. Glory. Ona mawhai leo na whapea, o le mamalu foi ua e foai mai ia te au, ua o foai atu ia i latou, ina ia wha mamalu ina i latou. A wale ngaluenga pa ia. Ua whina ngalo ai Yesu, mo i latou. Ai tasi ale whina ngalo Yesu, ma le manao Yesu, na tatalo ai i lono tama, ia tasi le au so, ia tasi lana whanau, ia maua le loto whengale ngale ai. A wa tasi le loto, whaingo fie mea uma. Tuli sota ai, mo leli. Le angai iaile me ta ua o le tuli ale ai o le tangata ia. A o le aso fo ina nei, e toi mafau fau ai oe, e toi mafau fau ai tātou, ai maise i to tonu o le pāle mene o le atunu. Le aso e te toi manatu ai oe, pesa e tuli ai mo le atunu, pesa e tuli lava lou ai. A le winga lea o le wha moe ma le fina ngalo le li. Tuli so tātou ai a waltapua inga. Waltapua inga le atunu. Lai wha longo walei loa po fetu tu ai. Wala tu lei loa po fele me sao au fele me se. Ai a whai tātou te tuli ai. Mo le alii o lo tapua i ma lala i le matua tala. A whai tātou te tuli ai mo sa moa lai tapua i mai, ma tatalo mai mo tātou. Maua leo le tasi, fe alo fani. Maua leo le lofa o le tasi. Ia ele inisi tala e toi whaia ua o le ua whata apel pali me. Pe la e toi whaia tu sisi la unga e toi maua ai sisi me e toi wha mahu popo ai. A o le fe au mo oe sa mo. A o le fe au mo tātou. Tuli sota ai ia tasi le atunu. Ia tasi tātou. Wa o le fina ngalo moni leo le atua mo lana whana. Whai mai Yesu. E lefa apito la utatalo mo i latou nei. Oi i latou nei. O lona au so. E le whapito le tatalo Yesu na o lona au so. E na o e tau iai. Ai sa whasa fua lana tatalo mo tangata uma. Mo e fia ai mo fia feinu. Mo e matitiva. Mo e mamai. Mo e fia maua le fisosoani. O te manatu lava. O le tele i o tangata e whapitoa la tu tatalo. Ia te ilo e pea no whai atu, whamarurua tu fo i le malo, ai mwese o le parliament, a tele atu ni au tala, ia ua uma. E le sisi me toi whai, ai au ngā. O lona tā ua le tātou te toi vava ai. Toi fotu ai tātou, mole lumalai. Ma o le au fo i le nāsa moa, mo tātou le nei a fiafi. O le sisi ngafu, o le aso o le oli ma le fia. E leo se aso e whanoa ai. E leo se aso e matafasia ai. A o le aso o le fia ma le oli. O le aso e Faafetai ai i le atua. Ona o le saolotonga. O tātou mātua, ua mua atu. Sa latou fita. Sa manua. Ta o lava ina mali liu.
Se ia maua e oe maa uma I tātou uma. Le saolo tonga. O lo taufi. Sa moai. A vea ia le ngase a malo. A vea ia le ngase a malo. E peo no tū lai mai le atunu. Tātou te saili ai malo. Saili ai malo, saili ai mele lei. Tuli ai so tātou ai. A wale tapua inga sa moa. I au no whaiatu. E le toe nanena nea se tala. I mea ua tutupu. Ai o te manatu. E o lava inisi o whaipule. E o lava I totonu o le pale mene. O te tonu sa whaapito lau tatalo. Sa e manatu lava oe I a te oe. A le pongai fo I leo le fe maumo wai. Mane le maua se tasi fe alofani I totonu o le maota o le atunu. A wai tele o mea sa whaapito o na whai. Ai tō te sirafia. O le manatu whaapito. O le pongai leo le angasala uma. Selfishness is the root of all sin. Manatu whaapito. Na manatu lea sai la wari fo ie tō rua sa o le malu whata oto Yesu. O le tusi upu ma le au lafo. Wau tau si la fia le tusi upu o le tangata o fafo. O le tangata e pauale mea e nau ia I loa mai e le lalolangi ia. O mea uma e fai vi inga. Fai mai lana tatalo I le atua. Le atua e Faafetai wa o le pei o le nā tangata angasala. Manatu whaapito. Ai tū mamau mai. Le au la fonga ma whapea mai. Le atua e ma pōpōlo na whatawhata. Wha mole wha maa ngalo mai au le tangata angasala. Fai mai le upu a Yesu. Ina ua foi le tangata le nai lo na whale. Ua tau a mio tonu ina. Ua le lei ma le atua. Risi le mea I le I maua le parliament. Pe ano fai atu. Ia le la fai lava upu wa ua uma. A risi le mea I le I maua tato. E le I loe le isi tai o na luifo I lalo. Tato te le I loa o na fai le faiva. O le wha mau lalo ma le loto mau lalo. Ale mea foi lea sa tupu foi. Nei lo le Yesu I ona so. Le loto wha mau lulunga ma le fia sili o lo nau so. Le ala leo lanta talo lo tamae ia tasi lau whanau. Ia tasi lo au so. Ia fealo fani la to. A wana sila fia Yesu le mea sa tupu. Fai mai Yesu. A fia sili alu e fai ma au auna. A fia sili alu e fai ma tautua. A fia mua fai ma muli. A ma fai e se tangata o na fai le namea. Wana a mata ina le tutu fatasi le loto e tasi. Wana ia a mata ina se fealo faninga e faavae I le alofa. Samo ae. Ta io le atunu. Pei lava no ufai atu. I le isisi me to e fai. A le fe au mo le neia fiafi. A vea le ngase a malo. Tātou te saili ai malo. Le lumana I le isi whiriwhiri. Saili ai malo mo le manui o Samoa. O le sisi ngā fua o le aso le fia. Le se aso whano noa. Ai a tuli so tātou ai. A wale li I o loa lala I mutu atala matapua ia o tātou whaiva. O le soni le sa whaitawina mai le whengeng tuai. O le wha lia leo le fia tele o le atua. Ona o le usitai o mosa. I le mesa whatonuina I le atua e whai. A wale whatuina o le malu po le whale whatafa. Po le tapeneko fo. A le wha moe I atu ai le atola au o le atua lai ai papa maa o le tu la fono. O le presence now le atua so se mea o I ai Israelu e o fatasi ma le atua.
le ato la au. Tasi le mea tā ua mō tātou. O le mea lusita. Lusita i le mea whinangalo ai le atu. Mo lewa o le whinangalo le atua sa moa i le mea taunu whai i le pāne ai tele ai na whauru malo tātou. Ai uma o sau nia i le atua, uma o ta pena i le atua mea umai. Mo le manuia o le atunu. O sau noanga umai, sau noa i aile pālimeni. Sau noanga fo nai tau te tala ai i lātou o loo sapasapaia i lātou. Nanga e fua mai i a tātou le manuia o le nu. O le mea tātou te o i ai, e o atu fo i matangata. Pese se le mea tātou te tai i ai tangata, e muli tangata i ai tātou. O le mea tā ua i a te ua le soni leo le whengeng tuai. Ina ua uma o na sulu hamo i le mea tu uai hamo le ato lao. Una whai atu leo le atua i a mose, i nā wha e ia i lunga o le ato lao. Ia le nofoa le lofa tu noa. Au le winga o le nofoa le nā, po le mercy seat, e tā ua i nisi tusi whaperetania, seat of atonement. Po le nofoa e whai eile le lenga. A le winga atoa o le nāmea. O le nofoa lea o le atua. E a whio mai ai le atua na te whaia le whamasinonga tonu. Na te whaia le mea sili. Na te whaia le lenga mo Israel. A o le lenga fo le nā. Whinangalo ai le atua na te whaia mo Samoa. Mo tātou umalam. Wo i le taimi tātou te talo ai le atua. Ma tātou wala au le atua e a whio mai. Se ia lala i lona no foa. Le no foa le alofa tu noa. Se i whai le amio tonu. Se i whai se le lenga. Se i whai a tasi tātou. A wā o lona whina ngalo lea. E ia le mea ua umanatu lava e tā ua o le mea lea. O le atola au ma le malu lea whitawha, whali whitawha. O le whamoe mo le atua e tuu iei tutonu le atola au le iei papa maa o le whengai. Ai, o le mea ua ani eni mai. Ua manatu ia le atua i le tele o mea whainga tā sa whetaia ina ma le nuu o le atua, ina ua o ese mai, wala taimi lea, i le whengengi tuai, ua o ese mai Israelu mai ai kupito. O le tele o mea le anga sa whea ngai ma mose, sa tau aia e le nuu. Ai mai se o upu, ai a foi pe o upu e whai nei taimi. Sa so ona lafo i le au na le atua. O le tele o upu mata ngā. Sa whai le au na le atua. A le mea e sili o na o manatu lava au iai. Sa au si tai pe mose i le mea ua whinanga lo ailo na matai. A o le winga o le mele. O le awa noa lea tātou te tuai i le atua o tātou manaonga. Se ia whio mai, na te saunia le lenga. Mō lana whanau, ai maise o Israel. E iei le winga tā ua o le upu e soto. Manu le tate iei pe le soto. Exodus. Exodus e sau mai le upu exit. Alu ese. Alu ese mai. O le winga lea, o le upu e soto. O le upu tātele po o le winga tātele lea. O tātou manino ai. Ai lava le mea tā ua ia te au le isi winga o le upu e soto. Ai nei i le whai upu mua o le soni, o le tusi leo e soto. I le whai upu mua lava. O lo iei upu whape nei, o ingoa. The names. And these are the names of the children of Jacob.
Ta ua i o le melea, Samoa e le atunu pele. Leisi le tu ta ua o le soto. E whaitau uma i lātou sa o i ai kupito, ma i lātou sa o ese mai ai kupito. Whaitau uma i lātou pei lava o le tala laia. Aua umanatu fo i e whapea lava tātou. O lea ua wha malo lo le parlimen. Ei nei ngalo ia te utou. E whaitau wina utou. E whaitau wina oe. E whaitau wina au. E whaitau wina tātou. Po le ala mea sa whai le parlimen. Po le ala mea sa whai le atu numa le tapua inga sa moa. Pesa e tau solo mua. I mea pe o na ali ali mai nei o na taimi. Nisi le me tā hua i ata. Le winga o le upu e soto. O i le taimi tātou tena ngona ai. Mawhau o i ate oi. I le ngata ia i tātou i te tonu o le parlimen. Ai wha pia fo i i lātou o lo sapasapaia vaenga wha upu whai. E whaitawina fo i oi. Whaitawina oi upu mamafa. Upu mata ngā ma upu ro tātou o whaia. E o ai le social media. Upu mata ngā o whaaleanga ina ai le tamali i anga. O tātou taitai. E o ai a li whaipule. Ta māma tina. Ua matua whaaleanga. Ua lewa ona ti ngā ina sa moa e ati aelo na malo. A si tamai taimi lava. Na matua masofa ai upu. Masofa ai whamatalanga. Maafa ina ai na malo sa moa. Wai e tātou te o ia. O i le teimi tātou te vala au i le atua ia fio mai i lona nofo ali. Ia fio mai i lona nofoa. Nofoa o le ami o tonu. Na te whaia ai le whaolo tanga mo tātou. Samo ai, le atu nupeli. E le ngalo lava ia tea. Upu o se tasi fatu pesi. O le li o fafo ma le tia maa. Sa ia fatu wina ai le upu o manatu e wha umai le la unga o le nei sisi ngafu. Fai mai upu o le pesi, ta te moe ala ai. A o aina whaia ia mea ua o ona. Samo ai le atu nupele. Tātou ono sa i le o langa. Nei mama tele lo tāwa. Ai le aiso u leo e wha mawhana wha. E o lava fo i a te au le whaife au. E whaitawina au. Whaitawina mātou. Pesa wha pito la mātou te talo. Wa mafu ai ia mea. E pe o na ali ari mai. Tā ua le ngoa. A wai whaitawina oi. Whaitawina au. Whaitawina tātou.
Samoa ele atunu pele. E mama e ia te oe le toto o tatou matua ua mawai. I la tausa la tau wasaina le saulo tonga o Samoa. Lo la tau soifua sa fata fea. E mau ea. E mama e ia te oe. E mama ia te au. O le aso, sa Faamanatu ai, le tino ma le toto o lo tatou wali. E mama e ia te oe, le au fatu o tua. Le toto Yesu Keriso na faamalingi ina. Mo le sa o lo tonga o tatou uma mai le lo loto o le angasa. Mama e ia te oe. Fai mai upu o le pesi. Fa uta i le fa ola lea, ua fa sa tauro ina mai. Mo e ua pupua ngā, se ia lato wola umai. O le a tatou laulau tutu fatasi. Mo le pese ua sauni e le au fai pese, a le ofisa i fale ulu.
Ia I lunga o Samoa uma, o lou atu nuu, o au ekalesia, o au tangata whatu atua I le lalolangi, le manuia oe le atua le tamā, le alo le anganga sa, nei e o I le whavavau lava. Amene. Amen. Ua longona pule. Ua whau tūtū. Ne nofo ali I o le lofutu noa. Ua whafonga le atua. A wā le taulanga osi I le nei fiafi. Taulanga o le Faafetai. Taulanga o manaonga, taulanga o whātoe senga ma le upu. Whaapa ia ina le atua I le nei fiafi. E mātango fie, vae o e tala ina le tala le lei. O I lātou o e au maia le tala le lei o le filemu, e ala ia Jesu Keriso malana whaolatanga. Whailu mātu leo, whai mawhangaanga, o le fionga e le teitai whono, o le komiti o tāpenanga, o le Faamanatuina, o le onos fulutu Tausaga, o le malo Tutoatasi o Samoa, e fia molia lo mātu o nganga Faafetai. Lau fionga I le teitai o sauninga, lau sunga I le tamapa stene, e whaao le kale sia me tisi Samoa, lau sunga whaulalo leti. Whape foi le paia maulunga o lo au waa sunga I whawhengainga ua tofia wā le ngaluenga ma le taulanga osia Samoa e le nei fiafi. Ua whawhafonga le atua ua mōli mawina foi e taitai o le atunu. Samoa au au whawhafonga mai le upu molia mai le no whaali I o le lofutunoa. O le tatalo o le tātou malo ia whapena pea o na whautu mai le ngi le tō wha e whaatumu e le nganga ma le whaunga a wā le whenga iai ma le tau suina o le ipuvai o le ola. Le whaatau mamafa le atunu I le upu mai le atua e whapena o na taitaina e lona ngang pa ia. Fia molia le ngang Faafetai e a tātou au whaipesi tōngia I le nei fiafi. I lo tau langi malie, I lo tau langi pese, a wavi inga o le tua I le nei fiafi. Sunga I whawhengainga mau tau whale tua, mai le ofisa o le kale se metisi, I whonga ai lona lau mua, fia moli atu le ngang Faafetai. Tā penanga o vi inga, ia wā le whaamoe moe o le tunuu I le sauninga Faafetai le ne fiafi. Faafetai le langi mali. Faafetai mo tāpenanga uma. E whapefo I lausunga le stala, whaamisinonga, lausunga pali, e whapefo I mtanga luenga, whaamisinonga mtauptau whaamisinonga. E whapefo I sa ngaunga, ia malpulenga, o whala o inga le lau ele. Faafetai tele mo lau tu sao, I le nei fiafi, ia ua le langi ina o vi inga o le atua. E pa iae le tātou malo lau fionga I lau malu me siofo, ia a fio mai o tō fionga I sui o le fono sui tō fia. Pa ia maulunga o le tāwhtolo I on teitai. Ia whapea fo ia tātou malo whaalolongia.
Le pa ia o Samoa, i ona tūlanga whaalupe o tāpua ia le nei sauninga. E le ngata i Samoa nei ai whaapea fōi i atunua mamao, o mau mai ai i a whaasalaunga al tātou malo. Mātou Faafetai atu le tāpua i whaatasi ma o tātou teitai, maulunga ai le nei fiafi. To the members of the Diplomatic Corps and all our friends who have joined us this afternoon for the Thanksgiving service to commemorate the 63rd anniversary celebrations of Samoa's independence. Can we thank you, Your Excellencies, for being with us this evening. Your presence has made this occasion very memorable. And all our friends joining us from overseas, watching through the platforms, thank you for joining us in the Thanksgiving service this evening. Tomorrow morning is the commencement of the state service for the commemoration of the 63rd independence anniversary of Samoa, which will commence in front of the government building just across the road from here. At 4 a.m., the congregation of all those who are before will participate in the march past tomorrow. The schools, ministries and corporations, our village organizations, NGOs, and all those who are planning to march for the celebrations tomorrow, we will congregate in front of the government building beginning from 4 a.m. tomorrow morning. At 5 a.m., our guests will start arriving, and at 6 a.m., the program shall commence. I aso ataya o taitai atu, i ala soifua, o taitai o le tātou malo, i a meise foi lau whaingaluenga te tofi le tua. Samoa ua whaafonga mai o le a poto i aso ataya o, tā al wha, i o na amata lea, o na whaatulanga, tātou solo, mo le savali whaaloalo. Tā o le lima, o na awhio atu, pe ia o le walaulia. Tā le ono, o na amata alo ia lea, o le tātou sauninga alo ia. Mo le tui na e o le tangawai, o le malo Tutoatasi o Samoa. Ia, anga le leile tua, ili toi te liwatu lautou, i sunga i whaafengainga, ia maise o taitai o le tātou malo i on tūlanga whaalupe, whaafongaanga Samoa, ia manuia tele de nei fiafi, tātou whailoai, i le anga le leima le lofa o le tua, tae au ena, whaasoi foio. Ia, whaamole mole si o tātou tūtulai, ia, se i fio atu le fionga i lea mo malu malanu siofu. Faafetai. Ia, ole na ua whaamai anso le tātou sāninga lotu e pei o na iai fo'i le leivaenga o le fiafi lea sa whaatautaia lea ia i le malu le Kalesia Katoliko Maria Immaculata i Mulivai a pia nei. Ia, awa fu le Faamanatuina le onu sultolu Tausaga le malo Tutoatasi o Samoa, sauninga lotu e pei ona taitaia. Ia, e le afionga le Prestene le Kalesia Metitisi i Samoa, Reverend Faulalo Leti, malona auvaa, ia e pei ona Wafonga ina talo sanga molia, ia a mai se fo i le faitawina o le afionga pa ia a le atua, ia a mai se ovi inga o le atua pe ona pese natu, ia e au fai pese o le kolisi fa fai au, ia ma le Kalesia Metitisi fonga ai fale ula, ia o le pulenga o fela wa inga le lau ele le RTA, ia o le matanga ruenga o fa amasinonga ma mata upu tau fa amasinonga, ia a mai se fo'i o le fe'au fa'ala i au mai le fionga pa ia le atua, ia le samana vaina la au auna le saitai le sauninga ia Reverend Faulalo Leti. Ia o le ua fifio atu i fafu atu o le malu nei, ia ma malu fo'i o le tātou malo lana fionga le ama malu o le malo, fionga tui ma le i whano va le toa sua lau vi le lua ma le masiofo, fa mausili le nafo tui ma le i whano, ia ai mai se tātou malo whaalolongia, ia le fionga le kovana o malo America Samoa, le fionga ia pula li Nicolau pula ma le whaletua ia Lois pula, mai se fo'i o le ulo toke lau, le fionga e Sarah Tuisano ma le whaletua ia wha mai se alofa Tuisano, ma le mamalu o le kapeneta, ia ai mai se fo'i
o le mamalu o le au wala au lia. Ia, mau wa tawalunga toi ma tātou whaasalunga, ia e le leiva e ngole a fiafis e pa ia le tāle wha, i le vavea o momua, ia ona toi amataria lea, ia e pei ona iai fuafuanga, o le whaatulanga ina wa onga mo savali whaaloalo le malai le mamaote o le malo le ele fau ia pia. Ia, lawa fianga misa? And that's the end of the official Thanksgiving service for the commemoration of the 63rd independence anniversary of the independent state of Samoa 2025. And that's a wrap from us from the Immaculate Conception Cathedral here in Mulivai, Apia, Samoa. Thank you for watching TV9 and Radio 2AP via our social media platforms, and we hope to see you tomorrow morning at 4 a.m. in the morning with the live coverage of the state service of this year's independence celebrations to be held in front of the government building at Matangialalua. And that's it. And that's a wrap from us here in Mulivai with Tafili Pepe Don. Have a good evening.